Lebih baik kau bunuh aku dengan pedangmu daripada. Ah, Panglaris, Panglaris. Gua mau ngelap dulu ah. Siapa tahu ada yang nyangkut. Hihi. Persiapan. HP-nya mana HP-nya dia? Wah, oh no, no. Oke. Hai. Sa. Oke, jangan lupa efek sah supaya ganteng. Is, mantap. Ah. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi menjelang siang buat bunda-bunda semua yang perlu dengan daster-daster murah tapi berkualitas. Jangan lupa ke JD Shop aja. Untuk model-modelnya, nih. Ini ada model Sheila. Sheila ini kalau kita melek ya bunda-bunda. Oke. Nah, untuk yang lainnya seperti ini. Nah, ini 100.000 saya kasih tiga. Oke. Kalau yang beli satu ini 35.000 aja. Oke, buat bunda-bunda ya. Silakan ya. Yang mau, yang perlu dengan daster-daster ini datang aja ke JD Shop. Oke. Nah, pelanggan pertama gua kayaknya nih. Udah dulu labnya. Ada pelanggan nih. Leng, cari dasar model kayak bagaimana sih lo? Nih kayak gini bagus nih. Yang begini nih, tuh. Nah, ini plank ada yang cakep nih plank nih. Nih, model begini nih. Gimana? Ini cakep ini. Tuh, modelnya tuh. Ini buat bini lu kan? Nih, kalau bini lu pakai ini lebih aduhai, plank, lebih aduhai. Enak aja lo. Gua masih perjaka ting-ting, Bang. Buset. Lagian gue nyari daster buat nenek gua. Masa begini? Ah, yang bener aja lu. Buat nenek lu. Lah lu gua tanya diam aja, kirain buat bini lu, gua mending kalau buat bini lu kayak gini. Lah, abisnya gue bingung. Masa nenek gua dikasih beginian? Lah ada buat nenek lu, ntar gua cariin ya. Ya udah cariin, Bang. Oke. Begitu dong. Ah. Nah, ini buat nenek lu mah plank. Ya. Udah tadi mah kalian buat bini lu gua mah. Alah. Tuh, buat nenek lu mah kayak gini modelnya. Sini tinggal bayar lo sekarang. Tuh. Buset. Ini lu kagak salah ini bayar dasar pakai duit recehan begini kan, Pleng? Itu juga gua, Bang, nyelengin sampai 3 bulan. Ya lah udah lu nolak rezeki mulu. Udah ya, masih banyak nih. Het, bocah laguannya. Ah, alhamdulillah segini juga rezeki lah. Lumayan, alhamdulillah. Nah, pelanggan lagi nih. Bang, silakan Bang. Selamat datang di toko saya, Bang. Pilih-pilih aja dulu, Bang. Pilih-pilih yang. Saya mau cari daster, Bang. Bocah kayaknya nih abis makan lupa minum kayaknya. Maksudnya nyari daster yang kayak bagaimana? Lah, kok jadi lu yang gagap sih? Kok jadi gue yang gagap sekarang gantian ini? Abisnya gue gregetan sama lu, jadi gue sekarang ngelatah. Nah sekarang lu mau nyari dasar kayak gimana? Gua lupa, Bang. Lah emang lu pengen model dasarnya yang kayak bagaimana? Kayak begini nih. Ini namanya model payung nih. Nih. Terus kalau yang ini nih, model centini nih. Nah terus lu maunya kayak bagaimana? Nah sekarang ukuran semana nih? Ini kan ada yang LD 120 nih ke sini nih. Ada yang 110 nih model begini. Nah, jatuh dah gua mah. Pokoknya kalau bini saya masuk dalam rumah, ukuran badannya sepintu kurang sejengkal. Aduh, gua bingung lagi aja ini sama pelanggan. Pusing kepala gua nih, pusing. Udah, pilih sendiri aja tuh. Pilihin sendiri. Yang gua udah. Aduh. Ampun, dah apes banget nih hari ini gua, aduh. Dapat 2 pelanggan. Yang satu gua dibayar sama duit recehan. Kagak semenggah. Kurang lagi duitnya. Yang kedua gagap. Aduh, bener-bener hari ini hari apa sih gue nih? Aduh, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Bang, bang, lu jualan daster, Bang. Mata lu kotok lagi jualan daster lah, masa jualan oli? Nah, pas banget, Bang. Ada nggak daster buat ibu hamil? Di toko gua nih, jangankan buat ibu hamil, buat nenek-nenek puber juga ada tersedia di mari. Nah, iya, Bang, cariin, Bang, yang paling bagus, Bang. Yang kira-kira enak dipandang ya gitu, Bang. Buat bini gua yang lagi ngidam, Bang. Oh, buat orang hamil nih. Biasanya yang ini nih. Nah, kalau orang hamil kalau pakai ini langsung adem dia. Tuh, modelnya kayak gini tuh. Kurang cocok, Bang. Kurang cocok. Iya. Set, ini padahal cakep ini. Terus gue cari lagi nih. Sebentar. Nih. Cakep tuh. Warnanya hitam. Tuh, Kurang cocok, Bang. Kurang cocok juga. Iya. Kurang cocok. Nah, ini cocok, Bang. Oh iya, ini model kimono namanya ini, cakep. Tapi, Bang, Tapi apa lagi? Jadi gini, Bang, bini gua kan lagi ngidam nih. Dia pengen lihat Abang pakai daster. Kan ada-ada aja ya. Nih, kalau bini lu ngidam, gue suruh push up, suruh salto, gue mau. Nah, ini gue suruh pakai daster. Tolongin apa, Bang? Kalau lo kagak mau, gua kagak bisa pulang nanti, Bang. Tuh, Neng. Tuh, udah, Neng. Udah Abang videoin, Neng, tuh, Neng, tuh. Tuh, Bang Dadai lihat. Set, ini udah belum sih ini? Udah gue pakai ini. Set, ini udah belum ini? Udah, Bang. Gua pamit dulu ya. Lah, sambil geledek bocah berarti kerjain gua doang ya. Beli daster sama kagak, bocah kurang ajar lu. Makan blau.